A yi mali nia ni a da foon nim ŋɔ puuni shɛli bee any Tecno product, din ŋuna chɛ a zaŋ a wuhi Tecno authorized dealers shɛba ban be Tamale ŋɔ n-yɛrila store shɛŋa Tecno nim ni saɣi ti ka bɛ mini ba tumda. Dama a ku bɔri ni a dali ka di mali problem bee ka di nyɛ fake. Ka bani n-lee nyɛ Tecno authorized dealers maa? Chɛ n kali ba ka a wum. Ti mali Nana P, ka mali Century Phones, ka mali Max Buy, di bela VIP station maa shee maa. A yi kana Bɔliga Tanga, ti mali Infinity Store, a yi chaŋ nimaani a ni nya Tecno products n-da. Waami, a yi chaŋ Tarim Ventures, a ni nya Tecno products n-da. Bambɔŋɔ yuliya ka n na mala, amaa shɛba yuya yi kana ti pahi, ni lan chɛ a yi baŋ comment section maa puuni. A ni tooi lan da Tecno products from bɛ online store maa puuni. A ni yɛn niŋ shɛm, type mi bio maa puuni, a ni nya di link ka a click di n-ʒiya kpe bɛ online store maa ni bee ka a type tecnoonlinestore.com.gh n-niŋ a search bar maa ni, a ni nya store maa. Online store maa gba mi ni dari shɛm m-bɔŋɔ. A yi kpɛna Tecno online store maa puuni n-ti select product shɛli a ni bɔri maa, a ni nya di laɣiri ka allow a location. A ni nya buy now ka a click li gbunni maa. Bin yɛli a ni a register with cloud maa, a yi bɛn register nyin ku niŋ ma continue shopping ka select kala shɛli a ni bɔri phone maa ni gig shɛli a ni yɛn da ka niŋ done. A ni nya first one maa pick up store, a ni yɛn chaŋ store shɛli ni n-ti deei lala phone maa m-bala maa selectim li. A yi select li a ni nya city top maa, selectim city maa ka kana gbunni a ni nya northern region ka a click li. A ni nya Tamale ka a lan click Tamale maa. A ni nya store shɛŋa din be di gbunni ka a select store shɛli din mira bee a ni tooi chaŋ store shɛli ni nti yo laɣiri ka deegi a phone. A yi select li naagi, nyin kamina gbunni a ni nya luɣ shɛli polo ka bɛ yɛn daa sabi maa yuli ka sabi a number ka select day shɛli a ni yɛn kpuɣi a ni yɛn ka ti deei product maa ka sabi a email address. A yi naagi ka a click place order. A yi place order maa naagi, phone maa yi niŋ ready, bɛn call a ka a chaŋ ti deegi ka yo laɣiri. Di zuɣu saha kam ka a ti bɔri Tecno products, a ni tooi kpe store shɛŋa ni kali ŋɔ maa puuni bee ka a kpe bɛ online store maa puuni n-ti piigi a dini. Yuli mɔri Adamu a video ŋɔ yi sɔŋ a nyin kpaŋ maa ka like, ka share, ka comment, ka repost din yɛn chɛ a di paagi ban gba bi nya ka bɛ gba nya m-paɣi.